Hih teng a ding ding in a, siate a ding hih, siate teng a nawl tua kha ong dente ong tu leh a hoih dia. In a, den ciangin a man zong kizaih pah nuam i hih manin a, i hun kicing lo ahih manin a. In a, tu in a hun, den ciangin a ong hawmpih dingin a, Pa Khup, Vice President pa le, hia, Tennessee Zomi Innkuan a makai, genvai makai pa zong sam ni in a, kipawlkhawm a sep ngeingai kul in cin a, tu in a i kipat nadingin a, a masa in a, pate a ding thupha piakna ahi zongin a, Sia Michael in a, ama gen nop bangbang amah tawmkhat hun a pia ni ei. Halleluiah. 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 Leitungah a thupi penpen pa hi in a, pate ni bang hong zangsak thei Topa Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Topa Jesu in a, a nungzuite kiangah thungetna, ko koici dan a thu ngen ding kei vuam a cih leh, Our Heavenly Father, na ci pah sak e. Thy kingdom come, thy will be done. Vantung a om kote Pa aw, cih hong hilh lian hi. Leitungah denen pa, pa ginna hong gen a, pa a neih loh pen khasiat dih hi vet lo hi. Pate hong sihsan takteh, hong nusiat takteh khasiat ding Topan deih lo. Our Heavenly Father en nei hi hang, Topan minthanna tang ta hi. Pate cih pen thupi mahmah bek tham loin a thupi pen hi. Pa cih pen bel bang tawh kibang hiam hih innkhum i tunga i sikangpi ci diam, innkhum tawh kibang hi. Nute bang tawh kibang hiam cih leh a umna tawh kibang hi. Nute tawh a damte zong thupi mahmah in, ahi hang nute pen innkhum om loin a umna bek tawh om leng a haksa mahmah veve ahi a. Pate dinmun pen a lian mahmah, Topan hong koih bek tham loin eite kizoppih pen vana om kote Pa aw ci hi. Topan minthanna tang ta hi. Tua Pasian tungah tunin eite a kizom suak ahih manin Pa i thupina hong gen ka hi hi. Pate ni pen nang pate ni hi lo a, nang pa neih loh peuh kahlawh huai lo hi. Vana om i Pa a nei hi hang. Topan minthanna tang ta hi. Pate a thupina bek tham loin pate i tavuan dih a thei din Topan hih laitaka pate Father Long ci dia, Kawlpau le Mangpau Father Long, Bu Long a cih mah bang Father Long zong om heng maw. Tuate khempeuh tungah Topa in ah tavuan a nei ngiat, thupha a ngah ngiat din tunin thu ngen dih hi hang. Na innkuan sung tena pak cin gin a cih mah bangin na teemawpi hawlna ah, na mawtawpi hawlna ah, na tungah a tuang khempeuh na innkuanpihte bek tham loin na pawlpi mite, na mi na sate mahmah zong hoihtakah a hawlsiam din Topan pilna, siamna, hauhna, vangliatna, gualzawhna thupha pate tungah thakin hong tung ta hen. Tuni Sian Boih i hia? San Boih maw? Nang thumang mahmah mawte, okay. Tua thu na man a leh Topan thupha hong pia dih a, pasal hoih na nei dih. Hih pulpit tungah a kah dih maimai pen ko pasal khawng tawh a kizem bang a kizemte a sang lo ve. San Boih, ko hih laitakah lasa dih thugen dih zong lukhu loin Pasian zahtak lo pia hih laitakah hong pai dih ken deih lo. Na lukhu dih na zong o cin theutheu na pia. Topan minthanna tang ta hen. San Boih pen khatna piang ei tunin. Lungdam ei tunin laitak hong pai mi khempeuhte tungah nang a thumang ngiat din Topan hong deih hi. Na tate na zite a thumang kei lo, nang thumang ngiat din Topan hong deih vaw. Pa, na pa thu na man nak leh hong kisawn suksuk i tate, i zi tate cin dih, pawlpi mite. Taw ka cih leh pai pah ngeungeu, ci bang pai pah ngeungeu lo inteh. Lungdam ei, thungetna nei ning. Thungetna thupi tak hong nei ning ei. Vanglian Pasian, tawntung Pa, nopsakna kumpi, leitung vantung a bawl, na khempeuh piangsak a, mihing bang hong piang, naungek a Bethlehem khua hong suak Topa Jesu, Mary sungtawnin hong pai takteh, mite in thei loin ah nang pen vanglian Pasian tawntung pan nopsakna kumpi hi teh. Na Pasian hihnate tawh leitungah hong pai kei a, mihing in hong pai takteh mite hong san theih loh hang, nangmah lian pen Topa hi cih ka theih man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Nangmah in hong sehsa bangin a hunte pai toto in, tunin Topa, kum sial a pate phawkna ka bawl uh pate ni hun hoih tak nong piak man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Tunin Topa Pasian, pate ni a thugen ding, lasa dingte, Topa Pasian, halleluiah, a kizang lai ding khempeuhte tungah thupha nong piaksak lai ding hehpihna kong ngen hi. Tua bek tham lo Topa, tuni-in a pate i nuntaknate na mun kem in, cidam khansau bek tham lo a, pilin siamin, innkuan sung makaih siam, pawlpite makaih siam, lawm le gualte, keute makaih siam, ki-itna tawh vaihawm dingin pate a thakin Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Nangmah thu sungah thuk lut hen la, thuman thutak tawh a innkuanpihte, leitung mite, Zomite, pawl le gualte, u le naute a makaih zo ngiat dingin pate tungah na vangliatna thakin Jesu min tawh ka pia ngiat uh hi. Ka lungdam Topa, tate tungah nangman hih pate a nuntaknate kha lam sa lamah kibelen taka nungta to a, nangma deihna banga nungta thupha a ngah leh mi tampi takte pa a suak thei dingin pate tungah thupha nong piak ding deih in, nai kuami Jesu na min siangtho sungah na hehpihna ngen a thak na khut ah kong ap hi. Lungdam e le, Topa in minthanna tang hen aw. Hai le, lungdam e. Ina tuna pate khempeuh ding ni ina, pa a kici khempeuh tuni ina pawlpi sung bek hi tuan lo ina, hih a kihel khempeuh pa a kici khempeuh, pa hong kici nai lo ina, zi a nei khem, zi neisate ahi zongin na maw, ina papi single i cih dante pawl ahi zongin na hehpihna tawh hong ding mang vo. Ina a tungate zong a lem le hong tuaksuk thei leu cin, tuni pen man kizaih nuam ahih manin a den ciangin ah, an nek khit teh kizaih ding i cih hangin lem lo ding ahih manin ah, tu a i man pen tu kum a i ding hi mawk ahih manin ah, tuni pen ni thupi ni hi a, nungkum in ah COVID-19 tawh pate ni nuamtak kizang thei lo in ah, tuni COVID-19 te siang taka muk tuamte zang lo a, cidam taka hong zangsak ahih manin ah tuni lawp taka hih dingin ah, i veka kuamah khempeuh kihel kim dingin ah man kizaih kim ding hi hang. In ah ei i lunggulhna hi leh hih i letsong tawh kizaih ding cih i lunggulhna hi in ah, a lem le den ciangin ah, nektaih hi in ah, a bulh thei lo i om khak zenzen leh na kihuh ngeingai un la maw. In ah, den a hiah, Tennessee gen vai makaipipa le hiah Pa Khup hong, a mai hong pai hen la, amau mi hong gual ngiat dingin ah, hiah he amau gel in zong hihsak hen la. Tuate den a i sap khaipu om thei dia khangnote a lem thei ten hong golhpih un la, hiah senior teng a mai-ah na tu mai un la, no teng senior teng na tu hithiat mai hen la, i zahtak theihna pen hi mai in cin ah pahtawina lianpi. In ah tua ciangin ah hehpihna tawh pa khempeuh a mailam ah hong pai dih vo le, hiah hong tansi pah un la. Khaipute ahi zong, khangnote ahi zong ah hiah khat veivei cianga kei a kipan pen ei tun sanga a sang zaw kilamen thei hi kei cianga a neu zaw deuh, a tun tom zaw deuhdeuh a mai-ah na om vo maw. In ah siate a ding, siate a pang le a pang a om le hoih dia. He. Sia Dam le Pa Khup in ah, hong hawmsak pah in ci. Hih tengah a kimu lo teng pulpit ah maw, pulpit tungah ding to cih khat i ta dia.